kolejnej audycji Sztuka przez duże S i U zwykłe pragniemy przedstawić Państwu relację z nietypowego festiwalu. Tak. Tym razem sprawa jest wyjątkowa. Festiwal ten odbył się tydzień temu w maleńkiej miejscowości, bez fanfar, rozgłosu, hucznej oprawy, a jednak moim zdaniem zasłużył sobie w pełni na miano wielkiego wydarzenia kulturalnego. Tak. Wyjaśnijmy wreszcie, o co chodzi. Mówimy cały czas o szczególnopolskim festiwalu piosenki angielskiej, który odbył się w Kanciapie Suchej. Mimo skromnej reklamy poprzedzającej festiwal, zgromadził on wielu znakomitych wykonawców. Tak! Jury miało olbrzymie kłopoty z przyznaniem nagród. Tak wielu było równorzędnych kandydatów. Ostatecznie jednak pierwsza nagroda, złoty anglosas polonijny, przypadła w udziale gościwitowi parówcowi z podrobów wewnętrznych. Srebrnego anglosasa polonijnego zdobył duet głosów klasycznych Szczebel Precel z Tłumoków Przaśnych. Natomiast grupie wokalnej Klezmerzy z Białowieży przyznano brązowego anglosasa polonijnego. Tak. Zanim przystąpimy do prezentacji laureatów, chciałbym Państwa przeprosić za nie najlepszą jakość techniczną nagrań dokonanych na amatorskim magnetofonie kasetowym. Wydaje mi się jednak, że niepowtarzalne walory artystyczne tych nagrań pozwalają przymknąć oko na ich braki techniczne. Tak. Posłuchajmy teraz grupy wokalnej Klezmerzy z Białowieży, w piosence Child in Time. Nothing inside. Those is the liner, the liner die gut und böse Trend. Schau den blinden Mann, schimpfend an die Welt, die hochfliegende Kugel. Wenn du böse bist, Iwette, du hörst, wenn du nicht hit bist und fliegst nicht hoch, mach deine Augen zu und wende deinen Kopf und warte für Rückschlag. Dla mnie osobiście zespół Klezmerzy z Białowieży był spośród wykonawców festiwalowych najbardziej dojrzałym od strony warsztatowej. Tak, no w zasadzie mógłbym się z panem zgodzić. No cóż, ale wysokie umiejętności techniczne to jeszcze nie wszystko. Ja myślę, że o trzecim miejscu grupy Klezmerzy z Białowieży zadecydowało wykonanie piosenki w języku austriackim. Dość kontrowersyjne skądinąd. No tak. No, był to w końcu festiwal piosenki angielskiej, no. Prawda? Tak. No. No tak. Ale przejdźmy może do prezentacji zdobywcy srebrnego anglosasa polonijnego duetu wokalnego Szczebel Precel. Tak. Ja myślę, że mamy tu do czynienia z podobnym do poprzedniego przypadkiem.
Młodzi wokaliści z Tłumoków Przaśnych zdecydowali się na śpiewanie w języku polskim i stąd efekt, drugie miejsce. Tak, lecz w tym wypadku mamy do czynienia nie z prostym tłumaczeniem tekstu oryginalnego, ale z próbą przekazania zupełnie innych treści, korespondujących jednak nadal z warstwą muzyczną piosenki. Państwo pozwolą, że zacytuję tekst utworu wykonywanego przez duet Szczebel-Precel ze względu na jego słabą czytelność w nagraniu, a nie chciałbym, aby państwo utracili cokolwiek z przesłania, jakie niesie on ze sobą. Z ebonitem daj wory, listy, gejzer i peryt hormon. Zadbaj Saigon, myj pianą kibel, wolny łajbą płyń. Ebonit i peryt, legumina, perły, hormon. Ebonit i peryt, legumina. Tak, tak, perły, tak, to rzeczywiście. Hormony. Znakomity tekst. Ten punkt kulminacyjny na słowach zadbaj Saigon. Legumina. Potem powoli opadające napięcie, no i ten puentujący całość i peryt w tym refrenie. Rewelacja, rewelacja. Dla mnie rewelacja. Tak, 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 ano, ale posłuchajmy duetu Szczebel-Precel. Tak, to było kolosalne przeżycie słuchowe, ale czas najwyższy przejść do prezentacji zwycięzcy festiwalu. Gość świta parówca z Podrobów Wewnętrznych, którego genialna interpretacja piosenki pod tytułem Feeling jeszcze do tej pory nie pozwala mi spać po nocy. Tak. Ja myślę, że o sukcesie gościwita parówca zadecydowała przede wszystkim właśnie interpretacja, naładowana autentycznym feelingiem, subtelnym smakiem, utrzymana w stylowym, nastrojowym klimacie. Właśnie, no, klimacie. No, brak mi słów. Brak mi po prostu słów. Tak, w pełni podzielam pana wzruszenie. Ja, gdybym nawet znalazł najdrobniejszy mankament w tym wykonaniu, nie odważyłbym się o tym wspomnieć nawet. Mówię to szczerze i otwarcie. Taki już jestem. Tak, doskonale pana rozumiem. Ale czas płynie, musimy się z państwem pożegnać, pozostawiając państwa sam na sam z jedynym, niepowtarzalnym wykonaniem piosenki Filmks. Śpiewa Gościwit Parówiec! Ha, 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 ha.
and failing. Trying to forget mine. Feeling running down on my face, trying to forget my feeling of love. La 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 la